まりにないとだとなと探しまいます。Kolmele hakkas varjata jääma loomulikult siin seda, seda kiiruste vahetust, aga ma usun, et tõnevust ja seda kauem, mida kauem nad seal on, seal boksis on, seda tõnevõrra vaadata, mis mul siis nüüd reaalselt vajal. No siit sa on lõpetamas oma boksi peatust kohe. Siikel on oma puki pealt maas ja Rein ja publikum, meil on tänasel sõidul uus liider, number 24, Sven Sülpsar. Ja ma vaatan, et see vahe on siin üsna korralik, nii et on kodutöö korralikult ära tehtud mehel. Ma arvan, et järgmevatel sekunditel inimesed, kui siit härra Simson on tulemas ütletele, siis te võite kindlasti fotograaparaadid ka valmis panna ja vaadata, mis üks petmees teeb. Vileetma kolmas! Steinbergs on ennast käima saanud ja on boksi sirgel. Ja Steinbergs neljas. Kristjan Rätsep on kohe ratas käima panemas. Keele Koomischer läheb siis välistamas Steinbergs. Edik Kuusk on seal tulemas. Jüri Kriisa läheb siit järgmisena. Jüri Kriisa, Eido ütleme nii, et Riho Keerne on siin teinud kõige kõlema. Kusvaldo! Ja see siit on siis siit ruumine. Ei, siin on siin on seda vahe, mille on esimese ja Riho kohe. Kohe! No siin on peab jääma vaata, et ja 50 on siis praegu see aeg, kui siin startis üritas siin kukitsed teine. Praktiliselt ühe ringi vihkus. Siin siis kõneratest vahetati ja kui siiklid irtati ja mängid mõned teine. Siis suudab järjelur on.